Ukrain paraolimpik sportçuları yaldav dünya çempionatında birinci yerni tuta. Yarışlar Londrada keçe 7 kün içinde Ukraina cıyma taqımı 48 medal elde etti, 16 altın, 18 kümüş ve 14 tunç. Çempionatta dünyanıñ 40 memleketinden tahminen 600 sportçu iştirak ete. Ukraina paraolimpik cıyma taqımı erkânında 43 iştirakçi.